Okay, we're Aloha. お待たせいたしました。皆さん、お待ちいただいてた皆さん、本当に申し訳ありません。ちょっとね、お待たせして大変申し訳なかったです。Melia, I'm so sorry. Good to see you. Where are you? I'm Keokaha, Onikaka Beach. Oh, yes. 今ね、メリアね、ちょっとお待たせして、皆さんもお待たせしてしまいましたが、今、メリアね、ハワイ島広のケアオカハのビーチ、オネカハカハにいますね。よくね、こう、家族連れの方が、溶岩のね、ビーチ見えますね。It's very beautiful today. Yes, beautiful day. There's a pond. ね、水が見えますね。Yes, yes. So, Melia, yes, we had an eruption. Yes, we did. ね、ハワイ島キラウエア火山がね、水曜日に噴火がまたしましたな。Sorry about that. Yes, I wanted to come in live from Hale Mau Mau. Uh-huh. But it's sorry about that. It's just a little bit too light yet. Tonight maybe we'll Yeah. メリアが晴れまうまうからつながろうかなと思ってたけど、まだね、夜じゃないと暗くないと、その溶岩の光が見えないから、また夜、ね、行くかもしれません。Yes, so how are you? How are you feeling today? Oh, sorry. I was just fine. I was all set up and now my tripod's falling apart. 今三脚がね、こう、うまくいかなかった。We're having technical difficulties today.Yes, today is 本当にテクニカルないろいろ問題が There we go again. ありました。Okay, we'll be right there. Okay. Yeah, so today we're talking about Ho'oponopono. You said you had a question from one of our audience. Yeah, so one of my students who came to my class last week about Ho'oponopono asked me to help explain to her what the difference between that really short form, not the one we did in class, but the I'm sorry, please forgive me, I love you, thank you. This is the short form that we did in class. So go ahead and then I'll say some more. Yeah. この前のね、先日のオンラインのホーポノポノのメリアのワークショップがありましたが、その生徒さんからの質問で、そのホーポノポノのメリアとのワークショップの中で行ったコアのボールにね、こう入れていくって、その儀式と、あと4つの言葉ね、ごめんなさい、許してください、愛しています、ありがとう。この4つの言葉のセルフホーポノポノのこれと違いは何ですかっていう質問だったんですね。So in the short form that we did in class, we used our name, we used perhaps a person's name that we wanted to do the Ho'oponopono with. And so, you know, that makes it more personal about the specific situation. But also that in the short form that we used in class, we also included our ancestors. And this is a really important part. このワークショップの方では、ホーポノポの関係性をね、回復したい相手の名前を書いたりとか、詳細でね、行いましたよね。あとはご先祖様っていうものも、こちらの、その、ワークショップの時は含めました。So, for the short form, I'm sorry, please forgive me, I love you, thank you. For me, just for me personally, I like to use this form of Ho'oponopono. So there are two different forms, I would say. So I like to use this form to help me with cleansing my thoughts. When I'm having thoughts about something I want to let go of, but I can't stop thinking about it. These 4 phrases are really to repeat and think about, to replace your thinking about. It's actually kind of hard to forget.
この4つの言葉っていうのが、どういう時にメディア使うかっていうと、その自分の思考を、クレンジングする時ですね。はっきりさせる時、思考。この4つの言葉を繰り返し言って、もう少しクリアにね、考えられるようにする。なので、思考を、リプレイスって置き換えたい時に使っているそうなんですね。So I think when you repeat it over time, it can have a big effect on your thoughts and how your thinking is. But so that's a really good thing about that form of Ho'oponopono. なので、この4つの言葉をね、繰り返し言っていくことで思考だったり、その考え方を変えることができるんですね。And so the form that the short form, the short, or sometimes it's referred to as the brief form that we did in class is a form that was given to my mom especially, but to other students too of Morna Simeona. So this is something, when we did in class, it's something that she wrote and she instructed. なので、メディアのワークショップで行った、この短いショートフォームね、短い形のホーポノポノっていうのは、実は、ホーポノポノね、現代ホーポノポノの母と言われている、モーナシメオナさんから教わった、メディアのお母さんが直接教わった方法なんですね。で、その方法で、ショートフォーム、短い形で、ホーポノポノをしました。So this short form really it's more direct in a way because we are writing down what we want to let go of, whether it's a person or an event, or even if, it could be an emotion. Maybe lately I've been feeling a lot of anger and I don't really understand why. I could insert, there's places where you insert your name. So you even say your own name, which makes it more powerful, because you're making a statement from yourself to the universe, to Keakua, to God, help you to release this specific situation. So it has more of a punch to it, although it's also something that can be repeated and be repeated, especially when you're working on situations like with the parents. That always takes a while. このね、メディアのワークショップで行ったショートフォーム、短いバージョン、モーナシメオナさんから教わった方法っていうのは、より直接的なんですよね。この人だったり、手放したい人だったり、出来事だったり、感情を皆さん紙に書きましたよね。で、その直接的なもうちょっと詳細に入ってるんですけども、その自分の例えば怒りだったり、自分の感情だったり、それを書きました。なので、よりパワフルなんですね。なので、自分からユニバースだったり、神々に、この状況を手放す手伝いをしてくださいってもうちょっとパワフルに力強く直接的にお願いしてるんですね。で、これも、同じように4つの言葉と同じように繰り返し行っていく必要のあるものは繰り返し行うことができます。特に例えば親との関係性だったりすると、何度も時間かかる、繰り返しすることになるかもしれません。Wow. Powerful. Yeah, it is really powerful. And, I just was so happy, but also amazed at when we were doing the Ho'oponopono in our class, I could just feel these waves of energy, especially when we were doing the releasing part, writing down what we wanted to release and putting it in the bowl to be transformed. And just even the act of writing down what you want to release is also gives it power. So lots of power there in that free form, from acknowledging that it's about ourselves to acknowledging what it is the problem is or what we really, but also that it was written and instructed by Kumumorna. That too gives it more power to really form our energy and the way we live.
うん。で、すごくそのワークショップでメディアが感じたのが、すごくね、すごく嬉しかったのが、皆さんのね、その波のような力強いエネルギーを感じたんですね。で、皆さんと一緒に、手放したいものを紙に変えて、ボールに入れて、で、そこにすごくパワーを感じました。で、モーナ自身がですね、モーナ・シメオナさん自身がこれを、教えてくれたんですけど、この問題を認知してね、そこを直接、取り掛かるってことで、より効果的なパワフルな力があるということなんですね。And it was very powerful. I took the bowl after the class and I burnt the contents and had a fire. I don't know if you saw my little Facebook post about that, but even during the fire, it was so cleansing, and you could just feel and see all these, wishes and feelings just burning up like sparks. It was beautiful, and even that was powerful. Even though I wasn't physically with the students any longer, I could feel their energy, and it was being transformed. It was amazing. My ka'i. わー。メリアがね、そのワークショップの時に皆さんに書いてもらった、そして、そのコアのボールにね、入れてもらったもの、それをね、何をしたかというと、その後、ワークショップの後に燃やしたんですってね。燃やした。で、そこの炎を見ていく。Facebook にね、皆さんその紙とかをメディアが燃やしたもの、写真が見れるかと思うんですけれども、その炎の中を見ながらもですね、その浄化されているエネルギー、皆さんの望みだったり、その感情だったり、それが美しい炎のね、そのキラキラとした炎の中で、それが見えた。で、すごくね、この皆さんのエネルギーを感じて力強さをその炎の中で見たっていうことで、ぜひ Facebook ページのね、その写真とメディアの投稿を見てほしいと思うんですけど。Wow, so burning that is, it's a form of releasing. What does the burning represent here? Well, the burning is definitely a form of releasing. It's not part of the traditional ho'oponopono, because maybe traditionally they didn't write things down. But in the modern time, we burn because it transforms. It takes a solid, the piece of paper, and it transforms it into a gas, to flames, to ash, and it's gone. You cannot put that together. So that has power too. And in our class, oh, go ahead and say that. Sorry. で、これ、燃やすことの意味合いをね、ちょっと聞いたんですけども、古代のホポノポの場合はこういうことはしてなかったんですけど、燃やすことでは、まず、紙に書きましたよね、物質。で、紙という個体があり、で、それが燃えることによってガスが発生し、灰となって、そして形がなくなる。そういう、解放、リリースのね、一連のその象徴として行って、もう元には戻らないんですよね。And in the class, there's an added power too, because there's a group of us who come together to do, the ritual together. We were learning about it, yes, but we were also there to do the ritual, all of us. And that has power too. And of course, the breathing, we talked about this last week. We did the breathing, which is also a really, we did taking the papaya flower essence, which is also really. So all of these things together just, created a beautiful cleansing of energy in our world. Mahalo kua and mahalo kako. この何をね、こちらクラスでやっぱり一人一人でやるんではなく、みんなでクラス一体ね、このワークショップの参加してくださって皆さんと一緒にやっていったということですごく力強いパワフルなものだったんですね。呼吸法もやりましたし、願い、手放したいものを紙に書いてっていうところもしましたし、パパイヤのフラワーエッセンスも一緒に取った。これを一緒にみんなで合わせてそのエネルギーを合わせていくってことで、そのクレンジングのエネルギーをさらにね、強くしていったっていうことなんですね。Well, so the collective energy and the collective consciousness, that is powerful than doing this alone. I think it can be if you're with the right people.
うん。 Doing it alone is also powerful, especially if you do it, daily or at a certain time or as a ritual, and really put your intention in there to release whatever it is without the result. Maybe that you just let that go through. うん、この、集合意識的にたくさんの人とやることがいいんですかって聞いたところ、一人でやるのもすごくパワフルなんですってね。で、一人で行い、そしてちゃんとその意図、目的を持ち、で、毎日、例えば決まった時間だって毎日行うっていうことですごくパワフル。で、例えば集合的に団体でする場合は、メリアのように、ちゃんと理解した人と一緒に行うっていうのがよりベターということでした。Wow, so releasing it's and then Pele erupting now, she's releasing. It's the timing is just so magical. Yeah. I've been having a lot of really amazing timing things happening for me. Maybe not today, but just teasing. But actually yesterday. And so, divine order, divine timing is always there for us. We just need to get there. And if we're letting things hold us back by not doing Ho'oponopono, by not releasing our past, by not releasing our anger or hurt about the past, then we miss out on the divine order flow. You can miss out on it. そうですね。Yes. So, 今、キラウエア火山がちょうど噴火して、火山の女神ペレ自身も解放、リリースしてるんですね。ペレがなので、このタイミングで、メディアもすごくいろんなことが良いタイミングで続いていますっていうことだったんですけども、やっぱり過去だったり怒りっていうね、自分の過去の怒り感情、そういったものを解放していくことで、先に進むことができるんですね。で、怒りだったり、いろんな感情、ネガティブな感情を手放していく、過去を手放していくことで、ディバインっていうのはね、神のなる、タイミングですね。なので、本当にユニバースが用意してくれたタイミング、その流れに乗ることができる。でも、それを、いろんなものをホーポノポノして、感情だったり怒りとか、そういった過去を手放さないと、そういう、大いなる存在に導かれたタイミング、その流れを受け取ることができないですね。So, divine timing, so I guess a lot of people might be thinking, is this divine timing or not? So how can you tell if it's divine timing or not? You trust your feeling. How does it feel? It's a feeling. It's not a thought. Oh, yes, I'm right on time. I mean, that's when you look retrospect and you say, oh, wow, that happened at the right place at the right time. But when you're in the flow, you feel it. You feel good. You feel that things are going in the right way. You can feel it. It's a feeling for sure. Oh, yeah. このね、ディバインなタイミング、神の宇宙が導いてくれてるタイミング、ぴったりのタイミングってどういうふうにわかるのか聞いたら、思考じゃないんですよ。これうまくいってるなとかじゃなくても感じることができる。思考ではなく感情としてすごくいい気持ちがするし、すごく心地いいし、流れ、フローに乗っているな、いろんなことがうまくいってるなって、それを感じることができるそうなんですね。Nice. And that's where our flower essences can really help you because flower essences work on our feelings, releasing old feelings so that we can feel the present. And that's where divine order and divine flow is. It's in the present. So this help us to clean our energy so we can easier get into the divine flow. このフラワーエッセンスを取ることによって、エネルギーをね、クレンジング、浄化してくれるので、古い感情を手放す手伝いをしてくれるんですね。で、古い感情は過去に存在するので、フラワーエッセンスを取って、そしてそういったものを手放して、今を感じることができたら、今ここに
神なる宇宙のタイミングだったり、その流れっていうのが存在するんですね。そこに力があるんですね。And what do you have there? And that's papaya. パパイヤ。はい、パパイヤ、今、レッティングを手放すですね。So I invite anybody who, who did come to the class, but also who didn't come to the class to try papaya. And it really works well for cleaning energy so that, like I said, we can be in the divine flow without our blocks stopping us, saying, you can't do that. That's not the right time. That's そのパパイヤね、これワークショップ参加されなかった、された方もされなかった方も、ぜひこのパパイヤをね、取ってお試しいただきたいんですけど、先ほど申し上げたように、そのエネルギーをクレンジングしてくれるんですね、パパイヤ。リリース、レッドゴーということで。で、レッドゴーすることで、その先ほどの流れ、宇宙的なユニバースの流れ、神的な流れ、そしてこれができない、あれができないとか、いろんなブロックや思い込みを手放させてくれるってことなんですね。Yes. I think another awesome way to get into the divine flow is our mist. Oh, yes. Sometimes we don't have our flower essence with us, but when we do our mist around us, it cleans our energy and we get the aromatherapy coming in and we can just come into the present and see the beauty that's here, see the divine flow. So you can hop on it. このね、フラーエッセンスの他にも、ぜひ、このミストですね。ミストがすごく、いいんですけども、皆さんのエネルギーを同じようにクレンジングしてくれます。そして、このアロマセラピーのね、香りも入っています。なので、その浄化とともに今に戻してくれて、そして先ほどのそのタイミングですね、ディバインなそのユニバースのユニバーサルタイミングっていうんですか、流れに乗ることができるんですね。And can you also use the mist for not yourself, but like in your car or your bag or for items? Yes, I use it on my bag. I use it on my shirt before I put it on. I like to spray it, mist it on my bed linens. And when I get in, it's nice and fresh. I like it in my hair, on my feet. And I like to put it on other people too. Yes, I do that too with my husband. I just spray it over him, cleansing it for him. ね、今、メリアに聞いたのが、人だけじゃ、自分だけじゃなくてミストって、物とか空間にもできますかって聞いたところ、メリアも自分のバッグだったり、シャツだったり、あと寝る前のシーツね、綺麗なシーツに吹きかけたりとか、足だったり、髪だったり、あと他の人にもね、かける。私もうちの夫にシャシャシャってかけてね、私がクレンジングして、ね、so it's nice. It really smells good. Thank you. 今、私にも、皆さんにも今ミストしてくれます。So that was for everybody too, yeah? Yeah, everybody. And this was Revive. Oh, that's a Revive. And that's Kinehe and How? Kinehe and How, yeah. これ今、赤いのが How と、How ってオレンジの葉っぱなんですけども、ハワイではね、ハウの幹で、皮で、ね、we use how for like hula skirts or we can braid cordage. I was just looking around because I'm by the ocean and that's where how grows. It grows by where the ocean and the fresh water meet. So there's some back over there. I can show you later. ハウってね、オレンジの花がついてるんですけども、海辺にね、その真水と海辺が重なるところに大体生えていて、フラとかね、ハワイ文化やってる人たちだったらご存知だと思うんですけど、それで、例えば木の皮、ハウの皮を取って、それで、なんでしょう、フラのね、スカートを作ったり、もしくは、編み込んで縄を作ったりするんですね。Yes, so. And how our essence fills us with light. It has this ability to just bring more light to us physically, to our mentally, to our emotionally. It's a powerful light, bringer of light.
うん。で、ハウっていうのは光をね、もたらす。肉体的にも、感情的にも、心的にも、そういったところに光をね、もっと強めてくれるっていうことなんですね。And of course, Kinehe is fresh start. Right. うん。It activates our heart chakra. And so that it helps us to channel our energy through love instead of fear. So brightens our perspective because if we look at life through the eyes of love instead of fear. So it's very bright. It's revived, but revive and called mana as well because just in life with the all and this perspective of, oh gosh, everything is beautiful, not dark. うん。この、キネヘと、ハウとキネヘがね、このスプレーに入って、リバイブ、ね、ですね。リバイブって回復とかね。あと、ハワイ名だとマナっていう名前になってるんですけども、この視点をね、ハートのチャクラに、ね、働きかけますね。なので、ハートのチャクラで、恐れの視点ではなく、愛の視点で切り替えることができる。そして、物事の美しい部分にフォーカスすることができるんですね。ね、キネヘとハウ。And then that's available in Japan, only in Japan. Yes, only available in Japan. And you can get more information and order through our new webpage that we built. Get more information there. You're going to drop the link in the comments, maybe? Yeah, the chat box. Yes. So, こちらのね、ミストって日本でしか販売されてなくて、残念ながらハワイでは手に入らないんですけども、日本でのご入手はこのホクラニインターナショナルさんなんですけども、こちらね、ページをね、リンクを作りましたので、コメント欄にそちらをね、貼りたいと思います。Yes. And I'm sorry. I know that Tomoko Arai-san was with me earlier on live, so I don't know if she came back, but she is the owner of Hokulani and happy to get them there. And they're really awesome. Revive, Shinrin-yoku, protect, and keep. Yes. I wonder if I can show the page. Can I show the page? Oh yeah, there it is. Let's. Yeah, HRN Mist. It's real easy to use and real simple to show you everything up close and give you more information and special price. Yeah, introductory price, and the price will go up on the next round. But definitely get them and try it and let me know how you like it. Yes. And I want to share the screen. こちらね、ページなんですけども、4種類のミストですね。これ日本で限定販売で、特別価格ということですね。今回、特別、新ミストが出て、こういった、いろいろね、森林浴、プロテクト、あと、リバイブ、回復ですね。ピース、平和。で、ハワイ語の名前も下に書いてありますね。で、それぞれ、ハワイアンレインフォレストナチュラルズのフラワーエッセンスとアロマ、良い香りが入っています。すべてね、自然なものの、で作られていますので、ぜひこちらね、コメント欄に今リンク貼りましたが、こちらね、ゆっくり後で見ていただけたらと思います。で、こちらは日本ではね、ホクラニインターナショナルさんが、で手に入りますので、ぜひご覧いただけたらと思います。Okay, how do I click on this? And do I see you again? You see me again? Thank you. Yeah. はい。arigato. Yes. And I see, はい、こちら、ホクラニインターナショナルのともこさんですね。ライともこさん。ただいま特別価格でご提供しています。詳細はメールでお願いいたしますということで、こちらですね。ワークショップホクラニintl.co.jp までお願いいたします。で、こちら特別価格で限られた数になりますので、ぜひね、皆さん、気になる方は、こちらにメールしていただけたらと思います。後ほどこちら、Facebook のコメント欄にもまたリンクをもう一度貼っておきますので、ぜひ、気になった方はね、ご覧いただけたらと思います。Yes, thank you, ともこさん。ありがとうございます。Yes.
So yeah, I have Shindin Yoku and Protect, and it really, I love it. I love it because it's so easy to use, and you can just spray. I like to use it before like going on like Facebook Live or webinars, or when I go to work. It feels assuring. I feel relaxed. I feel safe, and it really really kind of helps me to lift my energy. Yeah, I really like that too, especially the safe part, Mm-hmm. because when we feel safe, then we feel like we can really be who we truly are, and then everything goes well. Mm-hmm. So Mm-hmm. I love about the mist too, feeling safe. I always have them in my car. I can put them in my bag. Here's my little bag. I brought them in so that I always have them. And like I said, I like to mist other people. They come in handy when you see your friend who's not feeling well, they're feeling down, or they're confused. Just a little bit of a nice mist can just lift them, right out of that. So it's like Mm-hmm. a bottle. I love that. Mm-hmm. Yes. 今ね、メリアにです。やっぱりミストね、すごく、私も大好きで、いつも仕事の前とかね、何かこういうふうに、パーッとすると、なんかすごい安心するんですね。リラックスするし、すごく、デメリアが言ってたように、やっぱりその安心することで、本当の自分に立ち戻ることができて、メリア自身も車のね、バッグの中に、さっき見せてたバッグ、いつもメリア持ち歩いてるんですけど、ミストとかね、I always see your bag, your blue bag. You have your mist and flower essence in there. 意識かどうかわかんないですけど、いろいろ、メリアは自分が取るものをね、いつも入れているの、同じ疲労でよく合うんですけども、なので、ミストのいいところは、例えばお友達と会った時にお友達が何か悩んでる。で、エネルギーが落ち込んでる時に、お友達にパッとかけてあげる。そうすることで、お友達のエネルギーもクリアになって、エネルギーも上がるっていうことですごくね、And I think it's a nice size for a gift too. It's ね、これプレゼントにもいいなって思うんですけども。This is how it comes. This is how it's packaged in a little, with a little bowl. And so it is a very nice gift. And, it's safe. It's safe in there in the plastic. It hasn't been touched by anyone else, which is kind of important at these times. But a beautiful gift because it's so helpful to people, even people who aren't used to taking things in their mouth. Yeah. They can use this and be immediately uplifted. これね、すごいギフトにもちょうどいいサイズですねってメディアに伝えたところ、やっぱりね、こういうふうにパッケージに入っていきますので、で、他の方もね、触ってないので、今ちょうどコロナ禍で心配な部分もあると思うんですけども、もうパッケージに入っていますので、こちら心配いりません。サイズとしてもね、ギフトにもいいし、フラワーエッセンスをね、下の裏に取ることにまだね、まだやったことない方の場合は、やっぱりミストとかの方がね、ギフトとしていいですよね。Yes, I'm trying all of them today. 今日は全部かけてる。I think Shinrin Yoku is my favorite, the fragrance. That's my a fragrance that I created, and that's like my signature. So I love that one. But Protect is my favorite for when I'm feeling kind of like I'm, there's weird energy around me, or I'm with people that I really want to be around. これ今シュッてやったのプロテクトなんですね。で、どういう時に使うかっていうと、ちょっとね、嫌な感じのエネルギーする時とか、あと、あんまり嫌だなって思う人と一緒になる時、プロテクトをして自分のエネルギーを守る。で、一番のお気に入りは森林浴ですね。香り。その香りを、メリア自身が、自分で、こうしたっていうことで、作ったっていうことですごく愛着があるそうなんですね。And then it's not coming out here in the US yet? アメリカでは出ないんですかって。まだ。No? Well, no. Not yet. No? Not yet. I'm happy just to make it for my students and people in Japan because I just wanted to thank everyone. It was started as a thank you to all my students and the people who purchase our flower essences for keeping
us really going during the COVID time when everything over here was shut down. Japan started selling more flower essences, and it was such a gift to me and to us that we wanted to give back. So that's the inspiration behind it, is the gratitude. このミストっていうのはね、アメリカでも販売されないんですかって言ったら、これ販売されないそうなんですね。で、そもそもこの新ミストをこの4つ作った理由としては、日本の、ね、生徒の皆さんだったり、普段フラワーエッセンスを購入してくださっている方に感謝の気持ちを込めて作ったんですね。コロナ禍で、もうハワイでは去年はいろいろお店がシャットダウンして、いろいろいろんなビジネスで痛手があった中、日本の皆さんがフラワーエッセンスをね、その時期に購入してくれたことで、メリアもすごく非常に感謝をしている。その感謝の気持ちを込めて、皆さんに何かお返しできたらということで、特別価格でこのミストを販売するっていう。で、日本の皆さんのためだけにこの4つのミストを作ったそうなんですね。なので、アメリカでは出ないということで残念。Yes, but yeah, I feel like people in Japan would really, really benefit and love this mist. I'm checking for rain. I see a little rain coming. なんか雨雲が見える。海にいるとね、雨雲見えると、だいたい雨があとこれぐらいで来るなってわかるので、今雨を確認してます。Oh, it's not rain, it's mist. The more mist is coming. ちょっと雨じゃなくてミストでしたっていうことなんですけど。Yes. Okay. Well, we went over 35 minutes. Would you like to anyone have questions or want to say anything? I can't see who's here, so but just aloha to everyone. Yes. We don't have questions at this time, but ね。Well, thank you everyone for coming. 今日本当にありがとうございました。そして、大変お待たせいたしました。ちょっと、2点3点でね、時間が変更になりましたが、本当に失礼いたしました。ちょっとね、私の、先の仕事が長引いて、この時間になりましたが。Well, thank you so much for being patient, Melia. Thank you. Yeah. And so next week, we'll see you at our usual time, correct? Which is 9 a.m. Saturday. Okay, so, October来週は日本時間9時時間通りになります。で、ちょっと数回ですね、月に数回こういった時間の変動がありますが、申し訳ありませんが、来週はね、同じ朝9時、土曜日の9時に行います。Yes. Okay. Okay, thank you. Aloha. 皆さんありがとうございました。Aloha. Mahalo nui loa. Mahalo.